Bonjour à tous. Dans cette vidéo, je vais vous montrer comment modifier le moteur de recherche dans le navigateur de MetaMask. Pour commencer, ouvrez l'application. Ensuite, cliquez sur l'onglet Paramètres en bas à droite. Une fois dans les paramètres, cliquez sur Général. Dans la section Générale, faites défiler vers le bas jusqu'à Moteur de recherche. Cliquez dessus pour sélectionner le moteur de recherche de votre choix. Si cette vidéo vous a été utile, n'hésitez pas à liker et à vous abonner.